Это бабушка. Нет. Дедушка со Дедушка. стороны мамы. Правильно. Ура. Кукамай. Кукамай. Бабушка со стороны мамы. Умница, Матур. Да, умничка. Матур, вот рисунки вам. Шпаргалка. Ага. Апа. Папа. Нет. Ой, ой, сестра. Емон. Ему. Сестренка. Так, кто быстрее говорит, давайте старайтесь. Брат. Нет. Братик. Девочка. Отец. Папа. Папа, правильно. А затем? Это бабушка. Бабушка со стороны папы. Нет. Так, вот смотрите. Дедушка Ань- со стороны да, папы. правильно, конечно, смотри. Папы. Ате, ате. Это значит мужчина. Дедушка Ас ате, со старший стороны- папа. А. Понятно? Вот смотрите, ас они. Дедушка со стороны папы. Правильно. Я тоже сказала. Вообще. А за не? Это бабушка со стороны папы. Пите. Пиче, это братик. Брат, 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 брат. Шалом. Это братик. Да, правильно. Мальчик. Я тоже вчера мальчик. Это Лина, Это Катя я. Сейчас повторим, как Конфета. Конфета. Будем играть кто быстрее, а Катя будет давать жетоны. А, что такое кагай? Кто первый? Давай. Как там? Мясо. Молодец, Матур. Сахар. Ой, сахар. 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 Матур. Подо. Это вон там. Сметана. Каша. Ты красиво Нет. упала у меня. Так, взрослые, помогите, если они не знают. Подо. Суп. Каша. И каша. Каша. Куголь. Все любят куголь. Вперед! Давайте, Абула, молодцы. Когда приходите на зону, говорите, мне надо на бабушку документы. Да, в ноябре она родилась, там вот такого-то числа. Они, если даже там не найдут этот день неправильно, они плюс-минус 2 года ищут сразу, плюс ищут 9, 11 и 7. Они сами ищут, Они да, уже или сами? Сразу ищут, да? 2 года, то- если не найдут. Да. Могут их убрать с архива из-за того, что вот она репрессированная, у нее семья, нет, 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 раскулаченная семья. Нет, нет, 909 год Равно еще есть. У нас там документы по районам. Некоторые 19 год еще есть. Ну, и обрывочно. Все, мы начали. Кударула? А вон охота, да, Здорово, бабуля. Тӗрӗ вӗренни вӑл хальхи ачасене кӑна мар, ӗлӗк те кирлӗ пулнӑ, хальхи ачасене те ҫӗлеме пӗлнине, тӗрлеме пӗлнине, кил-ҫурта илем кӳрет. 7 ҫултан пуҫласа 15 ҫула ҫитнӗ хӗрсем ҫӳреҫҫӗ. Салфеткӑсем, алшӑллисем тӗрлеҫҫӗ. Чӑваш тумӗсемпеле эпӗ паллаштарап. Аку пуканесене тоже хӗрсем тӗрлесе тӑхӑнтартнӑ. Ку тухьясене та эпир хамӑр тӑватпӑр шкулта кружок урокӗнче. Нумайрах хам тӑвап ӗнтӗ. Ну, ачасене те паллаштарап, мӗнле тумаллине кӑтартап, вӗрентеп. Мӗнле шӑрҫасем вирмеллине. Ҫавӑнтах чӑваш орнаменчӗсемпелен паллаштарап. Хальхи вӑхӑтра хула ачисем те кӑсӑкланаҫҫӗ, хӑйсем кӑмӑлӗпе ҫӳреҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсем те кӑсӑкланаканнисем нумайран та нумай пулса ӳссе пыраҫҫӗ. Самый чуваш ачасенчен Хӗрӳллӗ салам! Башкортостан наш дом единый, Народы в дружбе здесь неразделимы. Башкир, чуваш и нация любая Живут Башкортостан наш прославляя. Ҫӗршыв аннемӗр тав сана, Эс пурнӑҫ ырӑ самана, Илемлӗ аслӑ туслӑха, Пиллерӗн пирӗн халӑха. Башкортостан, родина моя, Нет роднее краше родины моей. Пуҫра мӗн чухлӗ шухӑш санӑн, Мӗн чухлӗ ӗмӗт хальлӗхе. Сана ачам пурне те панӑ Чӑваш чӗлхи, тӑван чӗлхе. Юратрӑм эп хӗрсен сире, Сана тӗлсен хура варман. Нихҫан та шухӑ чӗрере, Ку юрату ҫухалмӗ мар. Ача чухне эп ҫаруран Чупаттӑм аркӑш ҫийӗнче, Курка ҫилеттӗм хупахран, Иҫеттӗм шыв ҫӑл куҫӗнчен. Варманӑм пачӗ хӑй хупне, Хӑй сӑпкинче мана сӗкме. Хирти ыраш хӑй сӗткенне Тултарчӗ манӑн пӳлӗме. Нихҫан та эп хӑватура Манмастӑп хамӑн юррӑмра. Ура тапса, пуҫа ухса Сире мухтатӑп эп, Ухсай! Иван Яковлевич Яковлев, Павел Миронович Миронов, Яков Гаврилович Ухсай. Великие сыны чувашского народа! Вӗсем тӑрӑшнипе чӑваш ачи алла кӗнеке тытрӗ. Вулама, ҫырма вӗренчӗ. Аслӑ пӗлӳ илсе тӑван халӑха, ҫӗршыв ятне ҫӳле.